Buenas. Yo me salgo ahí, solo decir, por tela ahí, y voy a hacer una, un trecho ahí de una modinha rápida ahí, una música caipira ahí, nessa, con ese acordeón, con acordeón, que tiene un son típico para esas cosas de cuadrilla, coisa de... Vamos a hacer ahí a moreninha linda ahí para vocês que gostam de uma gaita. Uma gaita que nós temos aí na Portela Instrumentos Musicais para repasse. Todo sabe aí que é uma gaita que, se você gostar desse som aí, ela pode ser sua. E vamos lá!